Dünya çelik sektörünün değerli mensupları. Sizlere Türkiye Çelik İhracatçıları Birliği ve sektörün içten samimi sıcak selamlarını getirdim. Bugün burada konuşma fırsatı bulmaktan ve sizlere hitap edecek olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtmek isterim. 2 bölümden oluşan konuşmamın ilk bölümünde sizlere Türk çelik sektörüne dair bazı rakamsal bilgiler kısaca vermek istiyorum. İkinci bölümde ise dünya çelik sektörünün dış ticaretini olumsuz etkileyen tarife dışı engellerden bahsetmek istiyorum. Esteemed members of the world steel industry, I brought to you the warmest regards of the Turkish Union of Steel Exports and my industry. I would like to especially express the pleasure I have in finding the opportunity to speak here today and addressing you. I will divide my talk into 2 parts. In the first half, I would like to present summary data of the Turkish steel industry. In the second half, I will talk about non-tariff barriers that negatively affect the foreign trade of the world steel industry. Temsil ettiği 700'ü aşkın üyesiyle birliğimizin başlıca hedefi, Dünya Ticaret Örgütü kuralları çerçevesinde serbest ve adil ticaret yaparak küresel anlamda sürdürülebilir bir rekabet gücü elde etmek ve bu ülkeler ile ihracat potansiyelimizi artırmaktır. With over 700 members, the main objective of our union is to conduct free and fair trade in line with the World Trade Organization rules in order to attain sustainable competitive power and to increase our export potential globally. Türkiye sıvı çelik üretimi 2012-2013 yılları karşılaştırıldığında %3.4 düşüş ile 34.7 milyon tonluk üretimi yapmış ve bununla dünyanın 8. büyük çelik üreticisi konumunu sürdürebilmiştir. 195 ülkeye 18.2 milyon tonluk ihracatıyla 8.'liği çok az bir fark ile kaçırmış ama inşaat çeliği ihracatında 130 ülkeye 8.2 milyon ton sevkiyatla dünya liderliğini korumuştur. Türkiye'nin yarı mamul ve mamul çelik ithalatı %20.5 civarında artışla 16.1 milyon ton, tüketimi ise %9.9 civarında artışla 32.4 milyon ton seviyesinde gerçekleşmiştir. Başarı olarak kabul ettiğimiz bu seviyelerin ana omurgasını oluşturan nedenlerin bir kısmını şöyle sıralayabiliriz. Uluslararası standartlara tam anlamıyla uyumlu, yüksek kaliteli ürünler üretiyor olabilmemiz, dünyadaki teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek ve üretimde en son teknolojiyi kullanarak yüksek verimlilikte düşük maliyetli ürün üretebiliyor olmamız, işçilerden mühendislerine kadar kalifiye, deneyimli ve kendini işe adamış personel istihdam ediyor olmamız ve bu yolla kişi üretkenliğimizin yüksek seviyelerde olması, Dünya Ticaret Örgütü kuralları dahilinde serbest ticaret koşulları çerçevesinde ve rekabet kurallarına uyumlu, makul kar marjları rekabetçi fiyatlar veriyor olmamız, dış ticarette yıllara dayanan deneyim, güvenilirlik ve yapılan ticari anlaşmalarda tam uyumluluk diye sıralayabiliriz. Liquid steel production in Turkey has dropped by 3.4% in 2013 compared to 2012, reaching 34.7 million tons. With this results, Turkey continued to rank 8th among the top steel producers of the world. With 18.2 million tons of exports to 195 countries, Turkey has missed the 8th position with a small margin, but has continued to be the world's leader in the export of rebar with 8.2 million tons of shipments to 130 countries. Turkey's semi-finished and finished steel export has increased by 20.5% to reach 16.1 million tons, and its consumption of these products has increased by 9.9%, adding up to 32.4 million tons. Here are some of the main reasons for these successful results. Production of high-quality products in line with international standards, closely following technological developments around the world and using the latest technology to produce at high efficiency and low cost, employing qualified, experienced, and dedicated personnel from workers to engineers and keeping personal productivity at a high level, offering competitive prices and
reasonable profit margins in line with WTO guidelines, competition rules and free trade conditions, long-lasting experience, reliability and full compliance with commercial agreements. Konuşmamın bu kısmında da uluslararası ticarette maruz kaldığımız tarife dışı engellerden bahsetmek istiyorum. İnsanoğlu neslini devam ettirebilmesi için sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi, temiz doğal yaşamın korunması, sürdürülebilir olması ve her bireye düşen vazifeleri bilinçli olarak yapmasından geçtiğini tüm dünya tarafından kabul edilmektedir. Tıpkı doğal yaşamın korunması gibi dünyanın bilim ve teknoloji bakımından gelişebilmesi için de adil, şeffaf ve sınırlar genişletilmiş bir uluslararası ticaret ortamına ihtiyacı vardır. Söz konusu ortamın oluşması ve sürdürülebilirliği için önce bireylerin, sonra sektörlerin ve en son olarak ülke yöneticilerinin bu sorumlulukları alması, mevcut uluslararası ticaret ortamının geldiği nokta itibariyle de kaçınılmaz ve zaruret haline almıştır. Nasıl ki çevre politikası çerçevesinde doğal kaynakları korumak, temizlenmekten ziyade kirletmemek, çevre ile ilgili tüm yasal mevzuat ve standartlara uymak, yasal gereklerin ötesinde çevrenin ve doğal hayatın korunması için sürekli iyileştirilmeye yönelik sorumluluğu ortaya konuluyorsa, ekonomik sürdürülebilirlik içinde uluslararası ticaretin omurgasını oluşturan Dünya Ticaret Örgütü kurallarının iyileştirilmesi ve ihtiyaç halinde güncellenerek zamana uyumlu hale getirilmesi ve bunların sürdürülebilir olması dünya çelik sektörü mensuplarının sorumluluğu dahilinde olmalıdır. Dünya Ticaret Örgütü mevzuatı kapsamında adil ve serbest ticaret ortamının oluşabilmesi için dış ticareti yapılan çelik ürünlerinin pazarlara güvenli ve öngörülebilir erişimlerinin sağlanması, ticaretin önündeki engellerin ortadan kaldırılması, karşılıklı anlaşmaların yapılması ve çok taraflı ticaret sisteminin temel ilkelerinin korunması gerekmektedir. In the second part of my speech, I would like to say a few things about non-tariff barriers and that we are subject to in international trade. In order for human beings to survive, they need to be able to lead a healthy life in a clean, natural, sustainable environment. To ensure this, each individual must undertake his or her duties in a responsible way. Just as in the protection of natural life, in order for science and technology to develop, there is need for a fair, transparent, and expanding international trade environment. For the creation and sustainability of the said environment, individuals, industries, and country leaders must assume their responsibilities. This is a necessity of a strong international trade environment. Protection of natural resources, not polluting rather than cleaning. Adherence to all environmental legislation and standards, and continuous improvement for the protection of natural life is part and parcel of a sound environmental policy. Similarly, the improvement and, when necessary, the updating and adjustment of the rules of the World Trade Organization, which is the backbone of international trade, is the prerequisite of economical sustainability. It is the duty of the members of the global steel industry to ensure that these practices are carried out in a sustainable manner. In order to create a fair and open trade environment under the WTO principles, steel products traded in international markets must gain secure and foreseeable access to markets. Trade barriers must be removed, mutual agreements must be concluded, and the main principles of a multilateral trade system must be safeguarded. Türk çelik sektörü açısından konuya baktığımızda, Dünya Ticaret Örgütü ilkeleri çerçevesinde ihracatımızı gerçekleştirdiğimiz halde haksız yere açılan anti-dumping davaları, korunma önlemli ve telafi edici vergi soruşturmalarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Yakın geçmişte Mısır'ın ülkemize yönelik başlattığı anti-dumping soruşturmasından aklanarak çıktık. Aynı şekilde 2013 yılında ABD'nin ülkemize yönelik başlattığı telafi edici vergi soruşturmasının ön kararında Türk çelik sektörünün devlet teşviği almadığı görüşüne varıldı. Bu önlemleri haksız yere bilerek kullanan bazı sektör mensuplarının esas gayelerinin davayı kazanmaktan ziyade
ticarette kaoslu bir süreç yaratarak dış ticaretin olumsuz yönden etkilenmesi ve iç piyasalarında satış fiyatlarının yükselmesini sağlayarak karlılıklarını artırmaktır. Bu girişimlerin sebep olacağı durumlar ise sanayideki gelişimin engellenmesi, çelik ticaretiyle ilişkili olan liman müdürlükleri, nakliye şirketleri ve bu ticarete verdiği emek karşılığı nemalanan tüm ticari ve hizmet şirketleriyle birlikte çok daha da önemlisi tüketicinin zarar görmesidir. When we look at the issue from the point of view of the Turkish steel sector, we see that although we carry out exports according to the WTO principles, we are faced with unfair anti-dumping cases, protectionist measures, and countervailing duty investigations. Recently, we were cleared in an anti-dumping investigation started by Egypt against our country. Similarly, in the preliminary judgment of the countervailing duty investigation started by the U.S. in 2013, it was decided that the Turkish steel industry did not receive any state incentives. The main aim of some of the industry players who want to manipulate these measures is not to win the case, but to create a chaotic situation in trade, to negatively affect foreign trade and increase their profits by raising their domestic sales prices. However, these attempts will prevent the development of the industry, will harm port authorities, transportation companies, and all commercial and service business benefiting from this trade, and most importantly, the consumers. Hiçbir üreticinin normal yollar ile yaptığı kazanç ile sorunumuzun olmadığı gibi, tam tersi yaptığı kazancı takdirle karşılarız. Ta ki Dünya Ticaret Örgütü kuralları dışında kalan, tarife dışı engeller ile elde edilmek istenen, kârlara tevessül edilene kadar. Bu gibi niyetlerin haberciliğine en güzel örnek olarak Barcelona'nın 54. Kuruluş Kongresi'nde önemli bir üretici CEO'sunun konu hakkındaki gerçek şu ki söz konusu korunma önleminin ithalatı için daimi bir bariyer olmasını istemekteyiz demiş olması durumu açıkça gözler önüne sermektedir. Çeşitli araç ve politikalarla yapılan tarife dışı engeller uzun vadede yerli pazara zarar vermekte, mal ve hizmet ticaretinin serbest ticaret koşulları çerçevesinde gerçekleşmesine engel olarak uluslararası ticaretin önünü kesmektedir. Uluslararası ticarette karşımıza çıkan tarife dışı engelleri örneklemeye devam edecek olursak, ithalatı yapılan ürünün söz konusu ülke sertifikasına sahip olmasının talep edilmesi gayet doğaldır. Ancak bu sertifikanın alınması süreçlerinin uzun süre alması ve bu süreç içerisinde zorluklar çıkartılması, hatta sertifikanın verilmemesi gelmektedir. Ülkenin birinde, ülkesindeki ithalatçı firmalarının yurt dışındaki herhangi bir firmadan ürün almak istediğinde sertifika alınması şart konuyor. Ancak 3 yıl geçerli olan bu sertifika için fabrikalara 6 ayda bir gözetimci gönderiliyor ve denetimleri bu şekilde gerçekleştiriliyor. Bundan daha enteresan olanı, aynı fabrikadan birden fazla ithalatçı ithalat yapmak isterse her bir ithalatçı ayrı ayrı sertifika çıkartmasının zorunluluğunun olmasıdır. We have no problem with the earnings of a producer who uses normal means. On the contrary, we would appreciate this revenue, until such time that a producer resorts to making profit through non-tariff barriers, which are not covered by the WTO rules. A good example, such intentions came at the 54th International Congress of Alacero, Latin American Union of Steel Industry, where the CEO of a leading producer said, "The fact is, we would like to see the protection measures becoming a permanent barrier for imports." Non-tariff trade barriers implemented through different means and policies harm the domestic market in the long run by preventing the trading of goods and services under free trade conditions, thereby damaging the international trade. Here are some other examples of non-tariff barriers facing us in international trade. It is natural that a country certificate homologation is requested for a product being imported. However, it takes a very long time to obtain these certificates, and there are many obstacles during the process, which may also lead up to the non-issuance of a certificate.
Some importers in a particular country require certificates when importing from a foreign company. However, every 6 months, they send inspectors to these countries to carry out inspections related to these certificates, which are valid for 3 years. More interestingly, if more than one importer wants to import from the same factory, a separate certificate must be issued for each importer. Ülkeler topluluğuna üye olan ülkelerin her biri ülkesine has sertifikasyon istemektedir. Bu sertifikaların ücretleri yıllık 80 bin doları bulmaktadır. Maliyet yüksekliğinin yanında da emek israfı da neden olmaktadır. Yine aynı topluluğa ait üye ülkelerin bir tanesi, ürünün fiziksel ve kimyasal testlerini tahliye limanında yapılmasını istemektedir. Bu durumda da uzun süreç aldığında gemi demirajı, ardiye maliyetleri ticareti olanaksız hale getirmektedir. Bir diğer üye ülke de istediği sertifikayı yalnız kendi üreticilerine ve veya diğer ülkelerdeki ortak kuruluşlarına vermektedir. Sertifika almaya müracaat eden üye dışı ülke kuruluşlarına gayri resmi olarak boşuna uğraşmayın, bu sertifikayı alamazsınız mesajı iletilmiştir. Bahsi geçen sertifikanın yerli üreticilere getirdiği ayrıcalık ise şantiye sahalarında 40 metrik tonda bir numune alımı yapılarak ve zaman kaybetmeden ürünün inşaatta kullanımına izin verilirken sertifika vermedikleri ürünler için 20 metrik tonda bir test numuneleri alınmakta ve 21 ile 28 günlük test bekleme süresinin olmasıyla maliyetler 2 katına çıkarken ayrıca uzun süre beklemek gerekiyordu. Ürünün devlet yatırımlarında kullanılabilmesi için de sertifika istemekteydiler. Each of the countries belonging to a group of countries requires that a country-specific certification is issued for them separately. The fee for these certificates may be up to $80,000 US. In addition to the high cost, they also lead to a waste of efforts. Moreover, in some cases, one of the countries belonging to the same group asks that the physical and chemical tests are carried out at the discharge terminal. As this takes a long time, the vessel demurrage storage costs make trade particularly impossible. Yet another member country issued the required certificate only to its own producers and/or partner establishments in other countries. An unofficial message that was sent to the enterprise in non-member countries read, "Do not try, you cannot get the certificate." The privilege that the said certificate brought to domestic producers was the possibility to take one sample per 40 metric tons in the construction site, allowing for the product to be used in construction without delay, while for non-certificate products, one test sample for 20 metric tons was required, which led to delays of 21 to 28 days due to testing and twice as many costs. A certificate was also required for the product to be used in state investment. Aynı şekilde ham madde ticaretinin de doğrudan ya da dolaylı olarak engellenmesi, nihai ürün ticaretine zarar vererek benzer bir etki yaratmakta ve bir tarife dışı engel olarak da karşımıza çıkmaktadır. Buna bir örnek verecek olursak, Avrupa Birliği ülkelerinde hurda ihracatının engellenmesine yönelik çalışmalar yapıldığına dair duyumlar almaktayız. Bu çalışmalar geçmişte ABD'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmıştır. ABD'li üreticilerin talebi doğrultusunda hurda ihracatına bir kısıtlama getirilmiş, fakat hurda fiyatların iç piyasada düşmesi beklenirken tam tersi gelişme olmuş ve birim fiyatlar 2 katına varacak şekilde çok yükselmiştir. Bu gibi uygulamalar dış ticaretin dengesini bozmakta, üreticiler ile ihracatçılara zarar vermektedir. Similarly, the direct or indirect obstruction of raw material trade also harms the trade of finished products, creating a similar effect and